Aw, chini online bumarok rukui ching chotoni na lekangke o kokthairok belekeno meaningful. Chini o tipra hasteo rajarok shason ke tongpuru ching tipra sarok bosik si tongthok jathok tongwai mani. Haipano tabuk hingkangke bebak no silaijagui thangbaikha nini tongmung, chamung, kanmung, kok samung jo tono silaijagui thangbaikha belekeno wanama singsa. O jere chamung rok, o je kokthairok belekeno nangkukmani kok khanaini di kahamke. Tabuk hingkangke jeng chini hawano kiri korokhai ma tonglayu kuno safety koroi lama rogo kuno mungsangi thangbo chini bora rokni hingkai kuno dam koroi obo haike jeng tabuk kiri lai ma tongo belekeno wanama singsa o kokthai oro chamung no kahamke khanaini di belekeno meaningful hambai. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya theinani sikang salangmani o kokthai rok tongo. Salcha chini tiprasa dofarok belekeno jeng jala kalaini hini o kokthai rok bo salangmani tongo. To jati no tei kaisa rally khai bo o jaga salangmani bo tongo. Nokbar kotor faigya hingkangke palkhe rongbai narak laidi hini o kok rok belekeno nangkukmani kok. Kabi lamari min ani ang na puru kebuta kabi lamari min ani humni menai menai rohor di amari rewai bekhani ang na puru kebuta kabdi lamari min ani